Karong pini Karbi Anglong Tv9 News kilang aradono pansame Karong pipaju panil. Pini berta thandang nelimen mirdam phangjupi. Tangte non ki bertang tonpen arjuponikha. Ipe Chelsea song tumpen paklangso number 2 silvu muak lamalong mas joining amai kipadupon. La solong alusiaman pen nang kacetong dun ake hai je ai kathar lapen Ipe Chelsea GS sarkiri rong phar lapen organizing secretary kursing timong lapen Rajesh Tiso Ipe Chelsea long claim chipaduk bangphu alang letum chetong dun. Lapen Sar Singh Be Youth Wing Secretary Rizka Milik Bi Women Wing Harai Ghat alang letum chetong dun si my RDP pon. Lapen laso mai long kaprek aparti pen ong dong amuni ratum kachepa og dundo anpata rong kresia raratum labang so mai long chetong dun rinti si lakhain ko rahini saropathar constituency long Ipe Chelsea party atum pen non kewang jiaphan PPC ke claim pon jimapu hai ho chethan pon lapen laso mai long sar piruru atum lapen sarbura anpata rong asar pen chenglok do anarata jai kathar ke than pon lapen ke Japon alam hai hoi karju donji lapen kachini donji aphan chetong don renti tangte haladak amohor langdun iktha lapen alang le tum kaning Japon alam le arjudun iglona silunijan pen thorom terang Karbi Anglong Tv9 News Pini dake PS level polling station a level sirwo mu PS a level si meeting edo lapen la so meeting along isia PS along pini BJP pen Congress pen nangga join dun bang Don crazy amunit tum pini BJP lapen Congress pen nang join dun lo well isia PS chorana lagi la sidak meeting edu ke lalo lapen la dak abange chuaprang ta ke haitang APHLC si hai ta ke Karbi atum Karbi Anglong Karbi arat inglong asu tinge ta ke virang lo di bang pharong bong pen non ke bang plikebra troxy baksi dolo inglong asu pangrum et Karbi atunge bang thongkebra phosi dolo anpar ke bang bongali bihari atum si athak nang do kok lo non la BJP Congress tum si chok che pen jok lo ke BJP Congress tum si jasemet la ningkan Faruk Resir kebra phok kebra hinia ningkan pen ke kacari ke di ta si alang litum han koi nang kok lo alang litum si la Karbi Anglong pivirang lo la posi non rat atum anda chini lo ke virang ke claim atum han ke pape hai nang ne lo na si APHLC tunge ni tungge inglong arat jok nang ji Karbi arat jok nang ji Karbi adet jok nang ji pelam lok se ning gelo aben ke claim ta la lok lo la posi ni litum pan sinang pe hai vek po ni tu chini le athema BJP la pen Congress long gidun kulote lage bongali bihari tum long si gidun loge lage bongali bihari tum han ka pe hai kam se claim dun loge Lakhain kora trok duar bagori constituency ka parlo kai phulang so picnic hall along gram sabha ke AWDC 1 WDC PM KSY 20 atum maikangni sonsi matijong hiniar ni gram sabha a maikangni bangso mailong secretary Subha Singh Tipensi maike pha alam the jai ponlu maike pha alam the jai dera phi puthot ranger sar pensi lam the paklang ponlu pini bangso maike pha ponang kok lake share hair group of phansi panong ponlu lapen a phitu alushi ke deng ajai mek deng ponlu bangso mailong alicia manpen duar bagori VDC chairman sar koirong phar lapen town committee chairman Mongol Singh terang atum chitong donsi bangso mailong RDP dun sar koirong phar pen puthot kuson si share group ke claim nang jimapu alam penang anthan pati bisi aning ke perong alam a group tena phanta than pare dun lapen puthot a group ten ta aning ke mi pen amithang pen kason sepon jamborong aning ke mi pen nang kachetong don alusia tuma phan karcho jai mekta keman pon puthot kimi sen pen ki claim pon agruwa tuma phan ranger sar ari deng pen suri phok kep
a check pi pajir pon bang so mai laki ningkan pho an pedopon jipu alam VDC chairman sar koi rong pharpen than pachini pon Dolamara pen Avinas Tokbi Karbi Anglong Tv9 News kai pulang solong isi gram sabha padopon la so gram sabha ke ladak inelo WDC Watershed Committee ladak Center Sponsored Scheme ladak Klembon isi project hetan Klembon bom isi project la ke ningkan hinian bang dolo nong tu dolomara bijuli leben ke da kai pulang so nasib ini bangke la ningkan hini chok lo la ningkan hini chok pen la tum ki klem ki dam kopi ko son ma la hai rataphan pini pachini daki la pen ko non ke wang gilang ningkan ko sol si klem po thuni ma la so phan si la dak pini gram sabha meeting hang lo so gram sabha meeting long pen pinangan la dak rataphan kerap pipon lo ate ke pini check tame ron pon ser hegro tu phanda me suri phokap check ron pon lo le pen ke kono next ke bang gilang tame ko son si klem pon ng jima la thai puthak ta pini chingki ji than pon ase ratum ta choro par piglo jasmet pet ke ilitum Karbenglong Autonomous Council CEM sir Dr. Tuliram Longhang alangli ke cari pon bahaya project ke en pon alangli puthak ratum ningrong piglo le pen choro par piglo pela sologot daglitum Karbenglong Autonomous Council IEM Education in charge sa Richard Tokbi mate dak duar bagri local misilo dalangli phantame rat tumaning sampiglo athe langli ani dingklui pe namang heman duar bagri arar tumhan sai chu ki arar tumhan ki dukla arar tumhan koson sikang thur ponima pula bangke alangli non amang heman ateng pen non chun pon bomlo asirat tum stame aning rong par piglo pe churo par piglo nasi lasong thak konon ke bang gilangan ni antame asu se klem pon thulang pusi dak pini komiti long penta pini chingwai pon lo pen chiprai pon antela so scheme bang ke pini la bang so scheme ke ron pon bang ke inut bahani tum pen la person karju long mane halake BJP halake Congress la person pregjam atom phan pieret ba alang tua phan pieret la so lam buthak than pachini pon thapesa lahai ke bang ajak tum je nanggalang dun mane uni po son he mane ame ketang su puli kudela Karbi tum ke la me thang da klem nun thek the habang phanda lahai ame ketang su dun thap jo la so da tum si kiningi thap la he theta hok pet bang dak ke ni tum party lam langli dake BJP avelo Congress avelo kono namni tumar ju tami non ta jo ser group ta pin da do dake ako dakla so committee long ke Watershed Committee long ke dake aja ta party da dolo dake even dhorom long ka cherap dun tum ta do angela dak BJP dolo Congress dolo PSLC do ta hai po yadse do ta hai po dak ni tum party lam langle dak bangke itum EM sar dala sonsi pulo je kumama hokami klem la hai tum han papa klemon la penili fansi nang toy dun lo pen EM sar bangke dili fansi kaita lang nun tu pulo dak party la manang ne dak kai kumama hokami klem sida yung si kumane committee tum do la dak si kam klem pa me ka kedet pute la ke dak party bolam langle lo dak la tum han bangke next year ke than pet po la pen ko kapre ka tum than se ko ingkes po Pinia berda ke lang si intong pon ikoklo dumi thangmi